Илемлетет, астарать, илӗртет. Ҫулла тӳпере кайӑкла вӗҫтерет. Ҫулла ачашлать, ачалла култарать, ӑш ҫумӑрпала ташӑра ҫавӑрать. Ҫулла васкатать, чуп часрах, хӑвала! Чара тупӑнайӑп, итле-ха, ҫулла. Ӑҫта эс васкатӑн? Кӑштах тӑхтасам, санпа эп чунтан сывласа тӑранам. Сывлӑх сунатӑп ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакан телекуравҫӑсене. Ҫулла пуҫланнӑ ятпа пурне те чунтан саламлатӑп. Ӑшӑ кунсемпе, асамлӑ каҫсемпе, кӗтнӗ тӗлпулусемпе, илемлӗ сӑмахсемпе, телейлӗ самантсемпе пуян пултӑр ҫак ҫулла. Ир пуличчен уҫӑлса ҫӳретпӗр, шуҫӑмччен ташлатпӑр, хӗвелпе хӗртӗнетпӗр, паллашатпӑр, юрататпӑр. Ҫу кунӗнче хӗртекен хӗвел евӗр ӑшӑ саламсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма вӗҫтерсе ҫывӑх ҫынсене сума сунине палӑртатпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Ҫакӑн пирки манар мар, пӗрне-пӗри ӑшӑ сӑмахсемпе ҫунатлантарар. Ку эрнере ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Манӑн аллӑмри пӗрремӗш салампа паллашар. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра Елчӗк районӗнчи Хӑвӑл Ҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче пурӑнакан Кошкина Ирина Геннадьевнӑна ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Ирина Геннадьевна черчен чунлӑ, илӗртӳллӗ те сӑпайлӑ, хӳхӗм, хастар, кашни пулӑма чӗрене ҫывӑх йышӑнакан, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, вашават хӗрарӑм. Ырӑ кӑмӑлне пулах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Мӗн ачаранах ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗрен кирек епле ӗҫ патне унӑн алӑ пырать. Пӗр ӗҫрен те вӑл хӑраса тӑмасть. Уявсенче хӑна-вӗрле пуҫтарсан вара сӗтел тулли апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Шанчӑклӑ тус пулнӑран йывӑр лару-тӑрура пулӑшма яланах хатӗр вӑл. Ырӑ сӑмахпа, сӗнӳ-канашпа кирек епле самантра та вӑл йӑпатма пултарать. Хӑйӗн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмӗпе вӑй-хал парнелет. Пурнӑҫ ҫулӗпе вӑл ҫирӗп утӑмсемпе утать, йывӑрлӑхсене парӑнтарать. Пӗр кун та пуҫа уҫмасть. Хӑйӗн тӗллевӗсемпе ӗмӗчӗсем патне малалла та малалла ӑнтӑлать. Малашне те санпа юнашар тус-юлташсем, ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Санӑн пурнӑҫа илем кӳччӗр. Хаклӑ та юратнӑ ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Сана уяв ячӗпе чунтан чӗререн саламласа пурнӑҫра чи ыррине, савӑккине сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултӑр. Хуйхӑ-суйха та, савӑнӑҫа та, юратнӑ та ҫывӑх ҫынсемпе пайламалла пултӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫусем телей куҫҫулӗпе анчах шывланччӑр. Кашни ҫутӑ кун сана савӑнӑҫ парнелетӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утнӑ май йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Ҫутӑ ӗмӗтсемпе тӗллевсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Сар хӗвел еплерех таврана хӑйӗн ӑшшине сапалать, эсӗ те юратнӑ та ҫывӑх ҫынсене ҫаплах ӑшӑ туйӑм парнелетӗн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу чуна ҫемҫетет, вӑй-хал пиллет. Чунтанах сана уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫҫуллӑ телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Юбилей ячӗпе сана, хаклӑ, ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Ӑшӑ салам вӗҫтерекенӗсем амӑшӗ Александра Васильевна, ывӑлӗ Сергей, Кинӗ Илемпе, икӗ аппӑшӗ, икӗ пиччӗшӗ, ҫывӑх тусӗ Галина, хӑтипе тӑхлачи тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Тепӗр ҫыру та хӑйӗн ӑшӑлӑхне ҫывӑх ҫынни патне илсе ҫитермешкӗн васкать. Ҫавӑнпа та васкасах сире тепӗр ҫырупа паллаштаратӑп. Мӗн тери ырӑ йӗркесем кун ҫути курнӑ ҫак ҫырура. Ман аннем, манӑн ҫут хӗвелӗм. Ӑшӑтатӑн пӗрмай эс мана. Манӑн савнӑҫӑм, манӑн телейӗм, саншӑн парӑп, аннеҫӗм, чуна. Ӑш сӑмах, вӗри чей, ырӑ кулӑ хатӗр сан яланах ман валли. Ҫӗр ҫинчи пирӗшти эсӗ пулӗ, чи таси, юратни, чи хакли. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Ӑшӑ салама Элӗк районӗнчи Малти Хирлеп ялӗнче пурӑнакан Тихонова Елена Архиповна патне вӗҫтересшӗн. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра 80 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлама васкатпӑр. Елена Архиповна 1938 ҫулта ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Малти Хирлеп ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Ҫемьере чи асли пулнӑран Пӗтӗм йывӑрлӑх ун ҫине тиеннӗ. Ҫамрӑклах колхоз ӗҫне кӳленнӗ, каярахпа почтальонка пулса тӑрӑшнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ҫак икӗ ӗҫе алӑран яман. Хӑйӗн шӑллӗпе йӑмӑкне вӗрентсе ҫын пулма, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. 1960 ҫулта вара Елена Архиповна Кайри Хирлепри Михаил Тихонович Тихоновпа паллашса ҫемье чӑмӑртанӑ. Виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса, вӗрентсе, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пилленӗ. Кашни канмалли кунсенчех хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, ывӑлӗпе кинӗ тата мӑнукӗсем тӑван киле пухӑнса кил хуҫисене сума сӑваҫҫӗ. Ҫулсем шӑваҫҫӗ пулин те Елена Архиповна Тихонова ҫирӗплӗхне ҫухатмасть-ха. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем тӗрлӗ выльӑх-чӗрлӗх, карта тулли чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пахча тулли улма-ҫырла, кил-ҫурт йӗри-тавра чечек ӳстереҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑр, шанчӑклӑ мӑшӑрӑм, юратнӑ аннеҫӗм, савнӑ Елена Архиповна. Уяв ячӗпе сана! Эсӗ пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ, чи ырӑ, чи хаклӑ, чи ҫывӑх, чи юратнӑ, чи таса, чи кирлӗ ҫын. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Яланах пирӗншӗн тӑрӑшнишӗн, ҫур сӑмахран ӑнланнишӗн, йӑнӑшсан каҫарма пӗлнишӗн, ачаш кулӑпа ӑшӑтнишӗн, ир те каҫ пире ырӑ сунса кӗтнишӗн, темле пулсан та юратнишӗн тав сана, чи хаклӑ ҫыннӑм. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ. Эсӗ пирӗн хӗвелӗм. Эсӗ пирӗн сывлӑш. Эсӗ пирӗн хаваслӑ куллӑм. Эсӗ пирӗн чи ҫывӑх та чи хаклӑ юлташӑм. Эсӗ пирӗн чунсенчи ҫуркунне. Эсӗ пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ ҫын, чи кирлӗ, юратнӑ тӑван. Тархасшӑн, телейлӗ тата сывлӑхлӑ пул. Упра хӑвна. Эпир сана ҫав тери юрататпӑр. Юбилей ячӗпе саламласа сар хӗвел пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, аслӑ Атӑл пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен хӗвеле кӗтсе илме, кӑвак тӳпе те курса нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫиттӗр. Йышлӑ тӑванусемпе пӗр-пӗрне хисеплесе, сума суса, пулӑшса яланах пӗрле савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Сана саламласа вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пыма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Санӑн ырӑ пурнӑҫу савӑнӑҫпа яланах тулли пултӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сана ҫутӑ телей парнелетӗр, чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, ҫав тери хытӑ юрататпӑр, теҫҫӗ виҫӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, кӗрӳшӗсемпе кинӗ, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Елена Архиповна Тихонова ячӗпе илемлӗ юрӑ янӑрать. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна йывӑр чух юратӑр аннене чӗре чух Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Канатпӑр, кулатпӑр, ташлатпӑр, пылак улма-ҫырлапа сӑйланатпӑр. Пахчара ӗҫлесе хӗртӗнетпӗр, шывра чӑмпӑлтататпӑр, чечек шӑршипе киленетпӗр, ҫарран чупатпӑр, сывлӑмпа алла йӗпететпӗр, ҫӑлтӑр шутлатпӑр, юрататпӑр ҫуллахи кашни кунпа туллин киленетпӗр. Ҫуллан пур ӑшӑлӑхне те чунра упраса пурӑнасчӗ. Ҫулла ҫитнӗ текен пылак шухӑш чуна асамлӑ туйӑмпа тултарать, ҫунатлантарать, ташлаттарать, чӗрене хӗвеллӗн ҫиҫтерет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак самантра ҫуллан ытамне васкар. Ӑшӑ каҫсем, хӗвел ачашлӑхӗпе тулнӑ ирсем, пуҫа ҫавӑракан кайӑк юррисем, самантра пуҫран тайӑлтаракан чечек шӑрши ҫу кунӗн илемӗпе киленме илӗртессе шанатӑп. Ҫак ҫулла сирӗн ӗмӗтӗрсене пурнӑҫлатӑр, туссем. Ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнӑр. Енчен те эсир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, хӑвӑр юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.